cho tao nói Giêsu Christo này mong bày làm sầu gó hai này hai vô jora đó mong bày sừng hai này hai mình cọc thay sừng nani jora mang pika hai này bagai mono hambai te buje nai tong nai rok no ane khane hamjak ma te chuba yaparo ke phaidi chung chengna ni skang suriona bugra kaito no hambai ro nini hamjak ma belai kana kotor nang abono chung sabaya chini bukuk bai chung nini hamjak ma wan sokhe chung belai kana chikon obuskango haibana kaito nang sungno hamjak mane sung bono kisi sa sima bai nini thane sung hambai ronani sung muchungo hambai ronani bagina kaito sung nini thani phayo nini thani kuthummo nini kokno surunglayo jate nini samangno sung nini dagi mano sung khlai manan bagai kaito hani bagina tini sung hani hai nini kok thaino surungna nei sung phailayo nang subadi chini serung thani buji thani bebak jagao nang sungno subadi nini thani chini tongkrei bebak no yaparei bugra Jisu ning baisi apa kaidon thani surisan amen phaidi जों दिनै गोथार ककथाय no जों खायनो हाय वानसप लायोना के दिनै आं निरमनि बुसखांगो सानानै मुसुकमानि ओंखा 2 Korinthनि chapter 11 verse 10 निचिमे 12 जरा द्वितीय कोरिन्थ 11 अध्याय 10 निचिमे 12 जरा आं परिवाना 10 निचिमे 12 जरा के आं परिनाय आंनि बिसिंगो ख्रिस्ट'नि गुबै tongmabai ang o kok sawo ang hai hinai kok kotor samani abo Greece ni kereng sawo hano khanaya tongla ang tamni o kok sa ang norokno hamjak yani bagida sa ang norokno hamjago hinai kaitor sawi mano baro a chonghorok जों samang khlai mahai ke no khlayo hnei kok kotor sana lama manya tei ke ang tabuk khlaiwi tongmano khlaiwi tongnai o elembak pore man bising tei kaitor chungno ketal ke hamari khlaiten oro chung Paul ni kok tun blai wainei rohomani no chung nugo oro Paul tumahisa oro bohai ni sawo ani thanio Kristoni gubai tongmabai abono ang khlaino thangnai abono kebo ano bathagroi maya nisa ani bisingo Kristoni gubai tongmabai ang okok sawo ang hai hinai kokoto samani abo Kristni kerengsawo pano khanaya tonglam oro chung nugo Paul sawo ani thani Kristoni gubai tongo abono sanani amano kebo mathak maya nisa kebo pano bono mathagi maya nisa oro Paul tumano bo asik kok kotor ke saka chung nugo verse 9 no naike nugo verse 9 no bang poriwana kisisa oro hai ni sawo ang norok bai tongpru ani rang ni samang nang prubo ang korok sanapano tektoria Makedonia ni painai takuk rokse ani nangma joratei rowi tongo ang sekangobo
norokni poza unglia ulobo ungla. Oro bo 2 Korintian mane Korin cha mothawo bo sahol mani ko je Korin mothawo thangpro bo borok Macedonia borok se bono rang puisawo chubawo. Oro bo rang puisa ni bagai bial ungza tekto ungza haibana kosto wabana bo buini bagai nirong ni bagai ang poza unglia nisa. Oro Paul sawo bonono bo kotor ke sawo mane bo buino saikna mani emon ki ani kosto ang belai kira tekto tongprano ang buini poza unglia nisa. Ge bonono maisa ani thani Kristoni kubui tongmabai ano o kok sanani kaitoni kok sanani Kristoni kok sanani kebo muthagi maya nisa. Pila Korin no busung nai kenugo Pila Korin chapter 9 aro kisi nai lewana hage jeng khubrubui one shot layana. Pila Korin chapter 9 verse 12 nuchime 15 jora angkor 9 buise norokni aroni abo tuirok manui manke jengse manthai tongkubla tamoke jeng abo tui manthai tongma tui nailia abo bai ungyawi Kristoni kotma kaham kasuzagya tui ke jeng bebak nono soikha norok sawi manyada nok tharo samung tangnai ro nok thani no janani mano hayawo rathanai ro ke ara tharmani aroni banta mano abo haike no kotma kaham pirnai ro boro bobai no chathung hunai subrai sawi klangkha tamoke ang abo tui manthai tongma tui no mengsapano nailia pia ang omobo abo tui manthai tongo hunai suimaya aboni slai ang thuima se hamkugo khoroksapano ano kok kotor sanani lama muthuk glak oro jeng haini nugo Paul tmaisa je kaitoni samang tangnai ke aroni no manthai klayo mane bo buini mothani je rang no abono bo aroni manthai klayo haipana bo bono mengsapano nalia mengsapano dabi klaidia nisa piaba Kristoni kok pinoni no kebo muthagi maya no nisa ga obono tu ino bo sawo Kristoni kubui ani bisingo tongo obono sanani koisa anu muthagi maya mothawo kabangma Kristan omahai tongo kabangma to homaya baksa Kristan tongo je proprono buini poza ngai tongo buibai rujujaknani buino poza khlainani mane buino poza ro omahai tabogroni rang puisa hono poza ro kok banglai walai suklai ngai poza ro mane nukhungwo je tamanai je cherai kok naya ge je propono yang walai toglai ngai phano buma bu phano poza khlai ro omahai ne mothawo bo baksa tongo buino poza khlai ro nai buini poza nai omahai tongo piaba jeng omahai engthai krei jeng slainani nango buini poza 응sinai hingke jeng slaijaknani nangnai je borok slaijakya u borok bo buini poza nang tongnai buino poza nangnai buini poza ngai geseng buini poza 응sinai hingke jeng slaijaknani nangnai geje slaijakya borok je pro buini poza ngingto nirok nuk nai mothawo seba poza engko buini poza engko bu omahai ge Paul sawo Jisu Kristoni kubui ani thani tongo tabuk Jisu Kristoni kubui
Jisu Kriston ka bo kabui. Bottomai sa ang no kabui, ang no lama, ang no mutangnai. Jisu Kriston kabui. Ingka tabuk Jisu Kriston kabui sebani oro tong. Paul ni oro simi de tong. Paul ni oro simi ya. Je Jisu no manai boni thani no kabui tong. Tumole Jisu si kabui. Ingka je Jisu no poito klaini boro boni thani a kabui tong. Ingka tabuk ni thani kabui tong. Nang kabui no nang Kristen nang kabui no mo thangjakha ingke ni thani Paul ni thani je kabui tong. Ni thani bo o kabui tong. Ege je borok ni thani kabui tong. A borok ni thani Kristo ni hamjak mani bo tong. Kristo ni hamjak mani bo borok ni thani tong. Kristo ni kabui Kristo ni hamjak ma te boni kabui chini oro tong ma bai tabo je sekpana jeng khaitheng abono belai keno jeng huske khlaigani nango huske tongnai nango sini jibon no tamane male ang mangsa khaiye chaya khairo khangke abono no buinuk nai hage abono nanai ngke borun biskango ang Kristo ni sakhi roma yang nai jini thani Kristo no kubui Kristo ni kubui tongma bai Kristo jini bisingo tongma bai jeng abono sakawo buina phunuk thai ngke jeng je sekona khaitheng o sangsara tongsa jeng belai keno hus nangnai tumani bagai kubui Kristo ni kubui nini thani tongo Kristo ni hamjakma nini thani tongo nang je samangno khlayo huske khlai angke derawi khlai kha deranai a dera manono buinanai buiyasak nai maka kebuino man yang sinai hani bagai jeng huske tongna nangnai waisa Paul teusha bo hai ni samani tongo samang jodi ane takhu no yasku mana yakung rojo khurokha ke ang o mui hano te chalia o samung no ang te chalia niso ang sayai ni tong nai niso ani samung se bino yakung rojo khurokha ke a manai no a samung no ang sayai no tong nai ni chawa chaugo tamane mole nang samani thokjak pano bini poito no bel rokha bino yakung rojo khurokha ke bini bagai ang sayai no tong sinai omohai Kristen rokni bukha ungmani nango ani bagai se bini poito bel sinai bui Kristo bai chal sinai ke abono ang khlaiye ni tongnai omohai sini bukha ungmani nango pia wa jeng kwang mana sini motha rogo jeng amorogo nugo tma jeng nu ang si na nang sinai bui je sepan ungtheng ang jeng nu ang thi ken pai ki bui je sepan tongtheng sire bui kaslai de tong klai de tong pia ba Kristen ni tong omohaya jeng bui no sekang wan sok nani nang nai hai ne jeng jeng no Bible sau fadi jeng pila korin no jeng nalewana pila korin chapter 8 verse 13 pila korin chapter 8 verse 13 ang poribana or tamasa rohai ni sawo hake tabok ang chama bai ani takhukno sumsogo khiklaike hake ang takhukno sumsok khiklaya tuike te muihan chaplai gla tesinang saka 1 Corinthians chapter 8 verse 13 jodi ang o manai no chama bai muihan no chama bai ani takhukno sumsogo khiklaike ba yakung rojo khurokangke abono angsai no tongsinai nei bosau ani bagai te oino borok rok mothani borok pila phatani borok bu takaslethen ani bagai sibai
गिर्जा फाइखांके मथारावगो फाइखांके तंसिनाय तमं तंथगिया अंसिनाय बखा तंथगिया अंसिनाय ano nugui na bai phai na musung yang nai omo hai ang thai kre ano nugui se tei bo phai na musuk thung omo hai se ang nani ko pila Korin chapter 10 thangane chapter 10 verse 32 by 33 32 by 33 ang poibana Judai rok Bini nangjak yakui ke tongdi ang tongma tui no noropo tongdi ang ani bebak samang bai jo tonono kha hamruna nayo borok mathangjak thung hunai se ang sakni kahamni bagai khlaiyawi bebak ni kahamni bagai se khlayo ini ora pol tamaisa jeng pelai kena mo wansuk jaknai ang tongma tui no norok botong di ang ani bebak samang bai jo tono kha hamruna nayo borok mathangjak thung hunai se ang sakni kahamni bagai khlaiyawi bebak ni kahamni bagai se khlayo je proprono buini bagai bo wansogo nijeni bagai ya sakni bagai ya buini bagai se om hai no jeng Christian ro entai buini bagai jeng wansok thai ang omo hai ke tongke bui tamang no bui ni poito de rak no bui ni poito de bel no obono sungje prono wan sok tai tamane male ani thani kristoni ke bui tongo ang kristoni saki nin kari kristoni ke bui tong tong kang ke no nung bono wan sokoi nung tong tai Paul sawo ani thani kristoni ke bui tong ma bai ang bahan cawi ang sama bai bini poito keplek khangke bini poito bel khangke abono ang saya bino sum soko khiklai ka abono salia neisa ge sungbono muito narik thai raja David bo samani tongo tomaisa ang je khaimani no ang naiwi tongnai ba naislogwi tongnai ani buslai no ani khok no ang tamanai ang amo khai tongnai gad rowi tongnai tamane na ang je kok sapro huske tongnai ang je samung khaimano ang huske khlainai nei samani phai jung nai lewono sam number 39 Logmon 39 verse 1 Logmon 39 verse 1 ang porwana ang hai nei saka ane buslai bai sumsok khlaya tui ke ang hus ke ane lamawo himnai ane buskango borok hamyarok tongsa ang ane bukhok muthubui tonai ang hus ke himnai ane lamawo nai naikole himnai naijomui himnai ang ane buslai no hus ke tongnai naikoli tongnai na naijomui tongnai nejo temani bagai sini buslai no sing romui tongnai nai temani bagai sini buslai kha haine pere kabang mo buino agat nangi mano buino buini bukhawo dukho nangrui mano haine bagai sing romui tongnai nangnai ke Jisu Kristo bu je proporono boni jibono sing nugo o sungsar tongsa bo sini bagai je proprono wanso sini bagai na bot thai kya Calvary cross sini bagai na bebag no khlai kya tabo sing boni sele bono rukhanai boni busa mabai sing bahai no buini bagai sing wanso thai sakni bagai simiya buini bagai bo sing wanso thai sing smai ka samrogo nai khenugo Tamaisa Israel lokno kai to tamahi dage Jepron niro nok tango nok building tangkang ke sakawo tama amo rowi bera rowi rodi tamano le bera ro yang ke barenda wo bera ro yang ke building sakani duitala sakani ba ektala sakani pana nice log yawi pana kalai pana bui derawana ke amane bagai Jepron no kusuk tangga
neng bera kaham ke rowe bui kelai azat ke bui no one sok itang tamane no bui ni bagai one sok di nei sao ke je pro sung kelai bui ni bagai one sok tai bera rowe bui ni bagai one sok tai la hakor khurui bui ni bagai one sok tai oro de bui plum ke de kelai phelang no ne bono one sok tai je pa sung kelai no bui ni bagai one sok tai 이게 성 크리스찬로 크리스토는 그 보이지니 어로 동마바이 성 부인이 바게 완속 타이 안 코니 시작한 게 부인이 보이도데 데라랑노 안 비니 바게 꼭 후누 후나이 시작한 게 부인이 보이도데 데라랑노 안 리 어머 하게 깐칸 게 부인이 보이도데 데라랑노 어부는 성 완속 타이 जों जिसु ख्रिस्टनि सेलें बनिरुत प्रेनाय डिटरनमी जों नायनाय समाय कजामो बांला बाइके द्वितीय विवरण हनो क बर बाइके वाइ नै साफिमा 22 verse 8 ang porwana 22 verse 8 nok katal tangfru nukhung bai kitingai waprak khari ang yake aroni klai thike ni nogo a thoi ni mazra pirjaknai pinjaknai kobrowai ke saka jebro nok tangge aro danai kitingai nok kitingai papra khadi mane nok kusuk tangla ke bui hai yang rogo tanggai saka o kasoi kalai phon paine hai bagai sing kalai azat ke bera khawi marunai Israel ung tumai dage takuk bukuk bai hanjak laiwi om haike bui ni bagai one sok di ni samani nge sung chini mot harago sung sekang sung kristano khlai thai chung bui ni bagai sung one sok thai pia matabuk sung chini do hawo sung nugo koi one sok lai mani klika koi kaham nai lai mani klika nije man kene pai kya hai bagai twa je neta nai rogo ang tumanai lal bati mangkena paikya thoko gui phana hai phana ang mana nang nai nge je promang khang ke pogui pe bikya pia ba sing wan sok thai ang mani khaya kibi bu ang oro kibi khang ke bui ni bui bahai manai bui ni nok tongmani kosto de nglanno ang oro kitai kurka hangke bini kosto de nglanno ogono jeng watsok thai kristan doktomoni bagai jisu kristoni kubui jisu kristoni hamjakma ni thani tongo ani thani tongo thani bagai jisu chertina bui sengno jengbu buino cheran nangnai tabo election in kristan no kabang kristan ro haina bulai thani tong lai thani ko bulai dong sung omo hai de tong thai sung ne ta khuk no buwe nang kaplai ngai ba de ma ne la hai la ne ta khuk mai si mai ya ne ta khuk si mai ya ke nang ma nei ba ta ma ta bo ron ne nu khung go ba ta khuk nei tong go ne ta khuk no su khla gai ba tha re nang tung ja ga jomen horok khai ni bi be kya nang ba nei ba ta ma ba ba no ha nang manai le tamam be ne ta khok si man li ya ke nang manai le tamam be ke omono sung wan sok thai sung sak ni bagai wan sok na ni kre sung kristan rok te bu sung ko bai tong na ni nango sung suri na ni nango sung bui no phunuk na ni nango bui je sa pa na ula ngi tong bai teng hai hoi choi ngi tong teng hai pa na sung aro ko bul thai kre chini orok ko bai tong sung o borok bai sung kubul thai kre sung kaha bai si sung phunuk thai of course sung chak ni do phano haja gya sak ni hano haja gya u ko gya phia ba sung kubui bai si tong thai kubui no loge ro thai sung te bu kai te thani suri thai sung te kai sung na lewana Philippi chapter 2 verse 4 Smai katal Philippi chapter 2 verse 4
Ang porwana verse 4. Bini kaham naidi sak ni bagay simi ta naidi. Ora sumnugo bini kaham naidi sak ni bagay simi ta wansok di. Sak ni bagay simi ta naidi. Amuna sung Kristan dok ni wansok tai. Ang jes panung tongras den bini bagay. Bini bagay sung wansok tai, bini bagay sung kaham bini kaham nai tai. Piawa kabang ma Kristan dok no sung nugo nijeni kaham simi nai bini kaham na wansok na ringe. Ang ham ke na pai kya. Hai de sung ung tai. Tamane ni chini tani chini kubi no sung bini punuk maya. Iya kamane ni tani kubi kiri. Bai kiri ke kiklai do sinai. Bono sung kanglai do ni tong mungo sinugu. Bai kiri nuk yang kana plancha ka bini jaga kiklai do sinai. Bohaya. Even kini ni jaga wo bini kosto ngai ja ke arotas ta kibiri. Nini jaga panung ten. Bini bagai sung wansok tai Kristan dokter mahmule sini tani Kristoni kebui tai Kristoni hamzak mane tongo. Jeng kaham samung bai punuk tai. Kaham samung kelai tani kelai tangkang ke kelai tangnani abo kelai sugya kostono. Haibana sung kelai tang tai. Kosto panang ten abang kelai tang tai. Kelai tani wo sung leng waisu ba leng ma jora pana phai mano waisu ba dorjo pana hari thangana hai pana sung yak thai kre sung khlai ni thang thai ka hamno bible sawo sung kaham khlai thani khlai na ni bagai sung leng na ni kokre sung kaham no khlain thang thai Paul te sa hai ni sawo ang je khai mani abo khlaiwin thang nai ni sa tomani bagai o kaham no khlai thang khang ke dalar phurungnai ro ereng phurungnai ro abon bono mesen maya nani bagai mesen maya tei nani bagai bo kaham no khlai thang nai ni sa sung hamyo kubul ke sung no hamya sini kubui no hamya meseni paine ke sung kubui no tei thang na nai ang porona hai hai chung people thang yana pade sini mo second Corinthians no chung people thang nai chapter 11 verse 12 no ang pore pena verse 12 trong hor rok sung samung klaima haike no klayo hnei kok kotor sana lama ya sana lama man ya tuike ang tabo klayui tongma no klayui tongnai ortmasa ang je klai tongma no abo klayui no tongnai tomane bagai sung samung klaima haike no klayo hnei kok kotor sana lama man ya tui ke ang tabo klai tongma no klai tongnai tomon male sing kabang ma ereng phungnai ro ya ka false Christians ro tonai bono attack klai me yana tai klai Paul no attack klai ma yana bagai klai me yana tai klai bo okok no sawo teman male bo kosto man pro klai ya ke boi teman sanai nuka rang ni bagai ini sanai kosto man ka ba rang man lia ba thang bai kya hai bagai bo rang kri bo samang khai se kok pi ro kai to ni kok tuma khai bongka nox na nai ten nox na nai tak temporary nox na nai this na wisi bo ti sama rang na ya mo thani ke bo rang ang chole lia ang chole malia ni ro wan su ba ya ni ya ka ke tamang nai bui sanai bo no bui honai tuma nuka mungsa malia ba khlai lia rang ni bagi khlai ni hamai hani bagi bo je ang khlai mano je se panang tang khlai ni thang nai
बै जुबाया फोरोंदों जेस फोरोंदों हायनै करिन्थियान मथासंनाव बसाव जों बैनि काहामनाव नायै जों खालाय थांथाय बैनि काहा खालायनानै थांखांखे जों तमा जों जोंनि मोनसासिकनो गोमानानै नांनाय नोंनि मानथायनो मानिया फाननाय हायफोर जों खालाय थांथाय बैनाव खालायखांखे नोंनि लसिक नाय फियाबा काइटर सावो जे रजाक मानि न जे नों बैनो खालाय मानि न काइटर सुफिनाय काइटर रनाय होनो जों नुगौ बोरै माथाय 26 जों नायखो नुगौ बोरै खरकसा ब जिसुनि थानाय फायै बतमा तमो थक मतम सबायै बने यापुङो फुलमनि जों नुगौ सबाय सगैरो तमाने पुरापुरि जिसुनि बागै रय रखा जोंबो अमायनो जोंनि सबाय माने तमाबो जोंबो सुब्राय जिसुनो जोंनि काइटर जोंनि ख्रिस्टनो जों रसाकनानै नांनाय जोंनि जीवन रनानै नांनाय जिसु नि कबुलसिनि थानाय दङ जों बनो फुनुकनानै नांनाय बने हामजाक माने दङ जों बनो फुनुकनानै नांनाय बने हामजाक माने बने कबैनो जों फुनुकनानै नांनाय दाउ जों नुगौ जोंनि बर'ग्राव बुलाय तगलाय पार्टीनि बागै अमहायदो जों उंथाय जों अबहाय उंथाय करै जों कायसा बै कायसा सि बाहायके जों सुबालायनो अबसे जों उंथाय बैनि काहा से जों नायथाय आं खतिपान दंसदों हायबोन बैनि काहा खालायथाय अबहाय खालायके कायतर जोंनो हामारनाय कायतर जोंनो कक रमानि दङ मैथ्यू चैप्टर 10 verse 42 तमायसा जदि केबो दै ग्लास थाइसाफानाव साग्रिनि मंगै खानखांके आबनो आं मैथ तंनाय निसो आबनो आं मैथ तंनाय माने जिसु ख्रिस्ट मैथ तंनाय जोंनो बने बदलावो रनानि बागै जों खालायमानि न आबनि गुना गुन रुनाय नैबो सामानि दं जों बननो खालायथाय जों बाहायके जों सिनाय जोंनि थानि ख्रिस्टनि कबै दङ बाहायके जों बैनो फुनुकनाय बाहायके बैनो जों सानाय बाहायके फुनुकनाय जोंनि सामुंबाय जोंनि हामजागमुंबाय बैनो बैनि काहाम नायमाबाय जों ख्रिस्टनि कबै ख्रिस्ट बैनो हामजागै जोंनि बागै कालबारि क्रुसाव थैया पल बनि ताखुग्रबनि बागैनो बनि जोंनि बागैनो खस्थ' मानलाखा एमनकि पल तमायसा रमानो तमायसा आंनि ताखुग्रबनि बागै आं फानो स्रायमों मानानै गसेसिबो आं फानो स्रायमों नांसिथों आंनि ताखुग्रबनो फियकनानि बागै निसे इंगे जों सिनि ताखुगनि बागै ताखुबाय ताखुग सिबुलाय तंलायखा तगलाय तंलायखा किसा रां पैसा किसा अमनि बागै किसा सिक मानानि बागै नों ताखुगनो नों सबायै तखरुबै नों मानै बात माबो निनि बनवासु तु नासि बैनि दफारावगो जों नुगो बर बनि दफानो हारुनानि बागै सुबा लायो रलायो निजे नगनि खायख्लायो रलायो जोंले मानानि बागै जे तखथालाय बुलायसि इंलाय दंलायसि गेस बैनो सानानि ककरै जोंनि ख्रिस्ट ताखुरबो अमहा गेसं अबहाय उन्थायखै इजराइल र दाबो संसार जत्तनिसाय ग्राकुक दफा बरं जिखुनु जुग देसि हायफानो जत्तनिसाय ग्राकुक जतनि गिरिजाबो बर मिडल इस्ट कान्ट्रि बर कसारो बर अमबाय तमानाय थुरुसारबाय गुरिजा किटिंजा हायफानो कइसानो गिरिया इंगे बर थानै आगेनो बाइबेलाव हामजाक लायनानै फोरोंमानि दंमानि लेविटिकास तमो डिटरनमी हन्दै और जोंनो गोबां मोनो बर ताखु बाहायके चेरलायथाय बेलेकनो इंटरेस्टिं जेफ्रो इजराइल र बैबो चवा उंलायो बरंनि बेजे जागा तंथों बर निजेनि हावकी फैलिफाय तमानि बागै आने ताखुर रलाय तंखा चवा रलाय तंखा आंबो थांगै बरबाय बाक्सा मारनाय बायके आने ताखु नांगियाखाय हाय और तंथावै दंमोनाय
Get Jepro Chobang Layo Bini neighbor country by Borongni Amotamanai Bilkung on Kazagnai Rok Kaplung Chere Ngo Bini Oro hiding Tamanke Parposanka Juda Boroke Je Bini Tanit Bini How Tongu Kipili Payu Tansaker Layoni Bagi Daioni Bagi Bini Oronke Karbai Karani Bagi Borongni Birnai on Kazagnai Rok Kaplung by Karani Piava Israel Lonke Bini How Bini Hanisi Kipili Payu Hani Bogino Boro Dabo Goisha Borno Messimaya Joton Kirizao Sinletama Kisisha Toma Bulai Talk Lay Kisisha Pushani Bagino Taku Takung Nicer Lay Amia Bronugo Amorogo Facebook Rogo Rupray Bulai Money Talk Lay Money Omai Money Zora Destiny Zin Bui Unten Hypon Christian Rock Sun Kubui Toma by Arosun Gatalani Kokuri Boat Ronani Bonotarodi Bonorodi Okok Saya and Ze Nen Ze Kubui Nini Nangi Tongu Nini Sun Nangi Tongu Bonon Tangi Ze Bomo Bu Kubui Yotong Bomo Bu Sung no Romani Aro Tangi Rodi Unsa Kokuri Hypon Sung Oro Ruprelai Bulai Tong Tani Sung Tongani Kokuri Nini Anitani Christoni Kubui Tongu Christoni Hamjak Montongu Nung hamjak hanke nung baik bulai bino hamjak gulai sama sini. Jeng wan sok tai, pada jeng bila John thang pinai, 1 John chapter 3, 18 by 19. 1 John chapter 3, verse 18 by 19. Angsaro Jung bukuk ni kok bai simi hamjak thai kalaya jung samang bai se soi ke hamjak thai aboni bagi no jung kubui ni bekhak tongo nei sawi mano te aboni bagi no jung bini beskango bekha raknai oro tomato tumbai ke jung sinai jung kubui yo tongo jik kubui yo tongo no bai ke sinai jung Bukuk ni kok bai simi hamjak thai kalaya samang bai se soi ke hamjak thai Jin borok rong neta rok ni tongnai rok borok Christian bu baksa ponguna ang siu haibana kok bai simi no hamjak mani sing nuko tabuk suk jora sing bekha bai hamjak nangnai samang bai ba hamjak nangnai ang lalbati maka Chairman ka ngena pok pai kya boya chung Christian ro sini thani kubui tongo ang bui no saya Christian ro no sao tomale bui bu ya chung Christian ro le bochu nini thani kubui no Christian ni hamjak ma tongka nini thani kubui no kubui tongka Christian ni kubui tongka ge ning buku bai simi khaya ning dala no khibi ro nai ning kubui bai tong nai ge obo bai no chung sijago Christian ni kubui sini thani tongo Devo Proverbs of the Maisha Jespanantum O Kubuini Tani Tongmano Takibidi Proverbs chapter 23 Purangman 23 verse 23 and Purivana 23 Kubuino Paidi Abano Tap Paldi Simungno Prung no te kaham hamya romoi man mung no paidi kubui no paidi abano ta phaldi kubui no paidi ta phaldi nisa pia ba senta bo kubui no sini hani borok ro kubui no phalja kubui no phalja paidi ya phus phalka ulta singei dongka even kisini Kristo borok kubui bai kerei kya because kubui bai kerei bai ke Kristo nironi bisingo tongman sinai engke Kristo seni bisingo kerei kya engke udo hatamang sinai u borok tamang sinai u mot hatamang sinai
o association tamang sinai जों गाहाम खेनो ताबक साइमोन जेनि थानि कबुई तंनानै नांनाय कबुई न पाइदि in any cause नै इंग्लिश को साव in any cause जेसे बनो थुई बनो तंतन बनो ता फालदि नानानि चाइ तंदि नारक नानि चाइ तंदि कबुई न नैसो तमाने बागे बरक र कमर बाइखा जों गाहाम के साइमानो तमाने मले बरक कबुई न यासाक नानि नाया कबुई न यासाक यानि बागे न बरक र असंसारनि कमर नाय बरक काइतो बे बुस्थुम जाक नाय तब निनि थाने अक कबुई दं आनि थाने अक कबुई दं जों अक कबुई न नारकनानि नांनाय जिनि बिसिं तंरवै जों बनो फुनुकनानि नांनाय अक कबुई बाय हामजाक मानि न बायदि जों बायथागो थांलायसिनाय 2 Corinthians chapter 12 verse 15 verse 15 ang porwano norok no chubana bagai ang khas rangai ani tongkri rebainai ang sak no suda rebainai ang norok no kabang ma hamzako hake norok ano kisha de hamzak no or Paul tumaisa ang norok ano kisisa hamzak pano ani bekha khulo buina ang norok no hamzak nai बै जों no naisre pano seba naisre ba ni takuk si naisre angkan जों bono hamzagei phunuknani nangnai haibla hamzagei phunuknani nangnai Kristo takuk bukuro nirok ni thani o kobui tongo nirok ni thani o hamzak ma tongo nirok o hamzak mani o kobui no je sepanangte ta kamarodi ta phaldi pusepaidi kisah sit ni bagai ta phaldi o kobui no paina sinai nini khoti ngi pano bono nin paina sinai nini ono che no sukmai pano nini labati no sukmai pano bono paina ni ndi jini Kristo takhu bukuro जों phunuknani nangnai jini जों Kristo ro kobui no phunukangke boi haino jini thani jini no surungai no borok burungnai piaba जों no phunuk malia ga borok bai ke rungsinai borok nuk ya moko kana habon nang le nuk zat blai जों खालायनानै नांनाय कबुई के निनि दफानो हामजाखा निनि हानो हामजाखा के नों कबुई न निनि बिसिङाव दंरदि अ कबुई का ख्रिस्ट के ख्रिस्ट निनि बिसिङ तंखांके निनि हामजाक माबो निनि दफानो हामजाक माबो तंनाय आबो फायनाय बैनो हामजाक मानाय बैनि बागै वान सकनानै रोंनाय हाय आं कयनानै संगो जों belai kana bulai toglai abo unglai dango abro ta bui bulai man pan nugui जों sana sinango hai rok tanglai di gedal nani kok nok khare जों borok no hai tanglai di hi sanani sikok nung je pan tongthang जों abo khlai thai gan taku bukhuro no omonong sanan musungo phaidi chini kobui no जों naraknani nai ke Kristo ni hamjak ma no जों buino phunuknani nai chini kobui chini hamjak ma bui sinai nangnai chini bisingtei sinai nangnai o Kristo ni hamjak ma chini bising tongmano Kristo ni kobui chini bising tongmano abo bui manani nangnai ke orona ang pairnai surinai ketang keplai mai kana kaito nama belai kana hambai ning sungno nini kebei nini hamjak mana sungno roka tabok ning nayo abono sung sini bising tongmano buino ronani buino punuknani buino hamjagei abo kebei tongmano sung buino punuknani kai hambai no haina hai sini thani nang tongdi sungno subadi beba
hamari chuna rodi nini hamari chini thani kasarei bani thani sokmanani bagi hani hai nini thani bebak no yapore bukra jisurang basi apa kaitam thani suisan amin hani hai jorang nai tongnai rokno jotno hambai